Wow, lihat teman. Di sini ada mobil Mini Cooper. Widih, lihat. Keren sekali ya. Kita masukin ke wadah, teman. Wah, adidaw, lihat. Di sini banyak sekali mainan mobil-mobilan ya. Ada mobil bus telolet, ada mobil dump truck, ada juga mobil molen. Nanti semua mainan itu kita masukkan ke wadah ini ya teman. Mantap. Ayo kita mulai kumpulkan satu persatu. Dimulai dari yang ini ya. Di sini ada mobil dump truck sedang bongkar muatan. Wow, keren. Masukin ke wadah. Ambil yang ini. Di sini ada mobil bus telolet. Widih, keren sekali ya. Kita masukin ke wadah. Ambil yang ini. Di sini ada wheel loader. Mantul. Taruh sini. Ambil yang ini. Di sini ada bajai. Wow, keren. Wah, jatuh. Ayo kita masukin ke wadah. Ambil yang ini. Di sini ada mobil pengangkut sampah. Mantap. Masukin ke wadah. Ambil yang ini. Di sini ada mobil truk tangki. Keren. Taruh sini ya. Ambil yang ini. Di sini ada mobil truk molen. Widih, mantap. Masukin ke wadah. Ambil yang ini. Di sini ada mobil bus tingkat. Keren. Masukin ke wadah. Ambil yang ini. Di sini ada mobil tangki Pertamina. Wow, keren sekali ya teman. Kita masukin ke wadah. Ambil yang ini. Di sini ada mobil off-road. Mantul. Masukin ke wadah. Ambil yang ini. Di sini ada tank baja. Atau tank tempur. Keren. Masukin ke wadah. Ambil yang ini ya. Di sini ada mobil truk oleng. Mantap. Masukin ke wadah.
Ambil yang ini. Di sini ada mobil McQueen. Strip Weathers have one more victory in him before retirement. He's been Dinoco's golden boy for years. Can he win them one last piston? Keren. Taruh sini ya. Ambil yang ini. Di sini ada mobil polisi. Mantap. Masukin ke wadah. Ambil yang ini ya. Di sini ada mobil truk kontainer panjang. Mantap. Taruh sini. Wow, yang terakhir ada mobil dump truck. Mantul. Masukin ke wadah. Lihat teman, semua mainan sudah terkumpul ke dalam wadah ya. Kita lanjut besok lagi. Dadah.